Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Ахаша лаҵарамза 39 рзы Аԥсны алхратә комиссиа хада аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан Аԥсны Ахада иалхрақәа рымҩаԥгареи разыҟаҵареи рзы ауснагӡатәқәа хадақәа ирҿыцу рымзартә план. Ауснагӡатәқәа рыплан аиҭакрақәа алагалатәхеит атәыла ахада иалхрақәа рыҿҳәара аԥсахра инамаданы. Лаҵарамза 28 рзы Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы адепутатцәа ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны, ҳтәыла ахада иалхрақәа ҳазну ашықәс нанҳәамза 25 рзы имҩаԥгахоит. Лаҵарамза 28 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы аҵаҩит Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы Аԥсны Аконституциатә закәан аиҭакрақәа алагаларазы Аконституциатә закәан. Убри инамаданы ҳтәыла алхратә комиссиа хада имҩаԥнагеит аилатәара. Уаҟа ирыдыркылеит атәыла ахада иалхрақәа аҽырзыҟаҵареи рымҩаԥгареи рзы ауснагӡатә хадақәа ирҿыцу рымзартә план. Апарламент абжьыҭира амш ҿыцны ианрыдыркыла, убри иахҟьаны ҳарҭгьы ҳкалендарный плангьы аԥсахрақәа аҭаххеит убра. Амшқәа заҵәы, уаҳа акымзаракгьы, егьирахь ҳусура ишарбоз еиԥш убыс иарбаны иҟоуп убра. Уаҳа акымзаракгьы ҳамԥсахӡеит. Убра иарбоуп зегьы ажәлар агәыԥқәа ианааиуа, нас, абри акандидатцәа, иҳадаҳгало акандидатцәа, мамзаргьы политиктә партиа аҟынтәи иаауоума, абарҭ ррегистрациақәагьы зегьы уажәы хәыҷык аԥхьаҟа инаскьеит. Иара убас аилатәараҿы Аԥсны Ахадарахь акандидат аҳәынҭқарратә бызшәа ахьынӡаидыруа аилкааразы иаԥҵоу алингвистикатә комиссиа аԥҟара аиҭакрақәа алагалан. Лингвистическая комиссиа, абри аус рушьа хәыҷык аԥсахрақәа ҟаҳҵеит, абра азин ҟаҳҵеит, нас аԥыхьа зҭиқәаз, абри акомиссиа иахысқәаз, ԥыхьа иқәгылақәаз, авыборқәа рҟны, нас апрезидентра иқәгылақәаз, изҭиқәаз, иахысыз убри акомиссиа, убырҭ иаҳа ирмарианы ашәҟәы роуртә иауеит, имаакәан, иаразнак, нас абарҭ ауаа иашахысыз зегьы ирбаны, аха зегьы ирзеиԥшуп убри. Атәыла алхратә комиссиа хада ишьақәнарӷәӷәаз Аԥсны Ахада иалхрақәа аҽрызыҟаҵареи урҭ рымҩаԥгареи рзы ауснагӡатә хадақәа рымзартә план инақәыршәаны аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара мҩаԥгахоит рашәарамза 26 инаркны ԥхынгәы 16-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа аҵхантәаҩцәа реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәон 2019, 2020 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикаҿы иара ацхырааразы аинвестициатә программа анагӡара азҵаарақәа. Аԥсны аганахьала аиԥылара иалахәын аԥыза-министр Валери Бганба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба, Аԥсны Амилаҭ Банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа. Урыстәыла аганахьала Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Мутко, Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәыла аминистр Сергеи Чеботарев, аҳәаа ҿықәантәи аусеицуразы Урыстәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Алексеи Филатов, Урыстәыла арегионалтә ҿиара аинвестициатә проектқәа рдепартамент адиректор Денис Травин. Ашықәса раԥхьа иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Лаҵарамза 39 рзы шьыжьы инаркны иара анышә дахьамадоу Џьгьарда ақыҭан ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵон атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Ԥсабарала акыр ажәлар ирзааигәаз, рхьааи ргәырӷьареи рыцеиҩызшоз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас далхын 2005 шықәсазы. Усҟан ареспублика адәныҟа аполитикатә ҭагылазаашьа акыр иуадаҩын. Ҳҳәынҭқарра алахьынҵа еиуеиԥшым амҩақәа рыла аӡбаразы ақәыӷәӷәарақәа маҷымкәа иҟан. Сергеи Уасил-иԥа иҟәыӷареи иполитикатә харахәыцреи ирыбзоураны август 26, 2008 шықәсазы иҟалеит ҳажәлар шәышықәсала иззықәԥоз жәларбжьаратәи азхаҵара. Я подписал указы о признании Российской Федерацией независимости Южной Осетии и независимости Абхазии. Я от имени моих друзей, от имени всего народа нашей республики хочу от всей души поздравить вас, всех нас с этим историческим моментом. Спасибо вам огромное! Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь диит март 4, 1949 шықәса рзы Аҟәа ақалақь аҿы. Иреиҳау аҵараиурҭа даналга инаркны, Асовет Еидгыла ахаан иныҟәигахьан акыр аҭакԥхықәра азцыз амаҵурақәа. Сергеи Багаԥшь зынӡа дқәыԥшын Очамчыра араионтә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩс данарҭаз. Иазгәаҭатәуп усҟантәи аамҭазы араион асоциал-економикатә ҿиаразы аихьӡарақәа маҷымкәа ишыҟаз. Араион анапхгара анаиҭоз аамҭазы ауп 1989 шықәсазы аԥсуа-қырҭуатәи еиҿагыларақәа еиҳаракгьы рымҽхак андырҭбаа. Усҟан иара Аалӡга аӡиас аҟны дырҿагылеит бџьарла зҽеибыҭаны Аҟәаҟа иаауаз ақырҭцәа. Сергеи Уасил-иԥа ажәлар агәрагара иҭаны аҳәынҭқарра хадас аҩынтәраан далырхит 2009 шықәсазы. Аха иҿҳәара нҵәаанӡа аус иуртә изыҟамлеит. Иԥсҭазаара далҵит маи 29, 2011 шықәса рзы Москватәи ахәышәтәырҭақәа руак аҿы. Ас еиԥш иҟоу ауаҩы, ахаҵа, ауаҩ тата, ауаҩ қьиа, ауаҩ изааигәаз, иахьа уажәраанӡа иԥсы ҭаны дыҟазар, егьа Аԥсынра ацхыраара иҭарын, егьа ажәлар ацхыраара риҭарын, игәахьтәы дахьымӡакәаны, ииҭахыз, игәы иаҭахыз, иԥсы иаҭахыз изыҟамҵаӡакәан иԥсҭазаара далҵуеит. Иԥсышьагь шыҟалаз жәбоит, иԥсышьа шыҟалаз жәдыруеит, амҩабжара имҩаԥҵәеит, игәы иаҭахыз, гәык-ԥсыкала ажәлар ирзыҟаиҵарц ииҭахыз изынамыгӡеит. Еснагь ҳгәаҵа дыҟоуп, игәалашәара рыцхәқәа мҩаԥаагоит, ақыҭаҟны иаҭаауеит араионқәа рҟынтәи, ақыҭаҟны иаҭаауеит аҳәынҭқарра аҟынтәи, игәалашәара есымша мҩаԥаагоит. Сергеи Уасил-иԥа иааигәаны дыздыруаз, аус иццухьаз ауаа ргәаҵаҿы наунагӡа хашҭра иқәымкәа даанхоит. Иахьа Аԥсынтәыла лахьеиқәҵамшуп. Аашықәс уажәаԥхьа агәаҳҽанӡамкәан 15 хәылбыҽхан ҳауеит иԥсҭазаара зҽалҵыз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Аашықәса ҵуеит иԥсҭазаара далҵижьҭеи, аха ихьӡ кашәара ақәӡам. Избан акәзар, иџьабаа рацәаӡоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Владислав Григори-иԥа иуасиаҭқәа назыгӡоз, Аԥсны азхаҵараҿы ҳазааигеит, Аԥсны атерриториалтә ҭагылазаашьа еиҿикааит. Уи адагьы иџьабаа рацәоуп Аԥсны аҿиараҿы. Исҳәар алшоит, уи аԥсуа ҭоурых аҿы даанхоит наӡаӡа, иналукааша напхгаҩык иаҳасабала, хара ихәыцуаз уаҩны, зыжәлар бзиа избоз, ирзааигәаз. Ажәлар ргәыблыра, Баграт иажәақәа илҳәоз иахьалан иааӡом. Ажәлар ргәыблыра далнахит. Уи ихьӡ наӡаӡа иаанхоит, хашҭра иқәӡам. Аԥсны Афырхаҵа Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу атәыла аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ анаунагӡатәразы иҟаҵоу маҷым. Убас арҭ амшқәа рзы Џьгьарда имҩаԥысит Сергеи Багаԥшь инысымҩа иазку ажурналист, аҵарауаҩ Екатерина Бебиаԥҳа аҟәыӷареи ахаҵареи рымҩа захьӡу лышәҟәы аӡыргара. Лаҵарамза 29 шьыжьы инаркны Сергеи Багаԥшь иҳаҭгәын ахь иааиуан дыздыруаз ауаа, ишьҭарҵон ашәҭқәа, ихырхәон уи игәалашәара аҿаԥхьа. Алиас Корсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра адныҳәаларатә шәҟәы дәықәнаҵеит Шьамтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистррахь, Аԥсни Шьамтәылеи рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара амш инамаданы. Гәахәарала иазгәаҳҭоит аамҭа кьаҿк иалагӡаны ҩтәылак рыбжьара ишышьақәгылаз аҳаҭыр еиқәҵареи агәреибагареи шьаҭас измоу аиҩызара ӷәӷәа. Аҟәеи Дамаски еицеиҩыршоит жәларбжьаратәи азҵаарақәа реиҳарак рзы азеиԥш позициа. Аполитикатә еимадарақәа рыбжьоуп ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра агәрагара аанарԥшуеит Аԥсни Шьамтәылеи рекономикатә, ртехнологиатә, рнаукатә, ркультуратә усеицура аԥхьаҟагьы аҿиара шроуа, Аԥсни Шьамтәылеи рыбжьара аԥхарра зҵоу аизыҟазаашьақәа еиҳагьы ишыӷәӷәахо. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зышәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа ахаҭарнакцәеи ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәеи агәаҭарақәа еицымҩаԥыргеит амшын иху аԥсыӡкцәеи рнышьқәеи рыццара азин рызҭо ашәҟәқәа рымоу ирымаму ашьақәыргыларазы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Иахьазы Аԥсны иахьаҵанакуа амшын ихылоу иарбанызаалак аӷба, мамзаргьы анышь adzсаразы азин ҟарҵозароуп Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа ахаҭарнакцәа. Избанзар, анаҩс дара ахылаԥшуеит урҭ ахьыҟоу аҭыԥқәа, амшынтә ҳәаа иахысуа иалагар иааныркылоит. Арҭ зегь хықәкыс ирымоу аԥсыӡкыҩцәа ршәарҭадара ахьчара ауп. Иахьатәи ареид аан игәарҭон анышьқәа рыла аԥсыӡ зкуа, уи азин рызҭо ашәҟәқәа рымоу ирымаму аилкаара. Игәарҭеит Аҟәа азааигәара аԥсыӡ зларкуаз анышьқәа ааба. Иақәтәоу ауаа ирымазароуп адокументқәа зегьы ишақәнаго. Иахьа имҩаԥаҳгаз агәаҭара ирыман адокументқәа зегьы ишахәҭоу. Урҭ адокументқәа нахысгьы ирымазароуп спасжилет ҳәа изышьҭоу, спасательный круг ҳәа изышьҭоу. Убырҭ рымамзар, ари аӡәы амшын дҭаҳар ҟалоит, спасжилет имамкәа дзааҟәрылар ҟалоит. Убри аҩыза ахҭыс ҟалахьеит ҩышықәса раԥхьа амшын аҟын ацәқәырԥа дуқәа аныҟаз, абас анышьа дақәтәан дышцоз, амшын дҭаҳан, ажилет имаӡамкәа, амшынгьы хьшәашәан, иаргьы амаҭәа ишәын, уаҳа дызҭымҵӡеит, амшын аҟынтәи дзааҟәрылеит. Иазгәаҭатәуп анышь арӡсара азин змамкәа амшын ихылоу аԥсыӡкыҩцәа ахараԥса шырдыршәо. Уи ахараԥса 6000 мааҭ инаркны 18000 мааҭ рҟынӡа иҟоуп. Убри азыҳәан уажәы иаҳа иацәшәо иалагеит ауаа. Уажәы аԥсшьара аамҭа ҳҭагылоуп. Аԥхын Аԥснытәи амшын аҟны имаҷым аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи мҩанызго аӷба маҷқәеи иара убасгьы агидроциклқәеи. Дара зегьы азин рымазароуп инарыгӡо аус шырдыруала. Иаҳа-иаҳа уажәы ирацәахо иалагоит убырҭ ргәаҭарақәа, иҳаракны ирацәаҩны иҟаҳҵалоит, избанзар, абри аправа ҳәа изышьҭоу, аныҟәцара змоу аправа, убырҭ ирырҭар, аԥара ахә шәаны ирырҭоит агидроциклқәа иаланыҟәарц. Убри иҟарымҵаларц азыҳәан ҳара убырҭ ргәаҭарақәа иаҳа-иаҳа ирацәаны имҩаԥаҳгалоит. Иааидкылан Аԥсны ашәҟәы аиҭагалоуп аԥсыӡ зларкуеи, ауаа ныҟәызгои, аӷбақәеи анышьқәеи 800 инарыцны. Дара ртехникатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу акыр иахьыԥшхоит ауаа рыԥсҭазаарагьы. Даур Инаԥшьба, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазну ашықәс рашәарамза 9 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла имҩаԥгахоит ареспублика апарламент адепутатцәа ралхрақәа. Убри инамаданы Аԥсны иҟоу Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәарҭа адырра ҟанаҵоит ҳреспубликаҿы аамҭала иҟоу, мамзаргьы инеиԥынкыланы инхо Аахыҵ Уаԥстәыла ареспублика атәылауаҩ шәҟәы змоу ауаа рыбжьы рҭир шрылшо Аахыҵ Уаԥстәыла ацҳаражәҳәарҭа ахыбраҿы иҟоу 77-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы ашьыжь асааҭ 8 инаркны 20-нӡа. Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә музыкатә ҵараиурҭа астудентцәа рконцерт раԥхьаӡа акәны имҩаԥган Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Уи иалахәын Аԥсны зҽаԥсазтәыз афортепиано рҵаҩы Елена Карабулат, лыстудентцәа Каиа Хупориа, Едуард Цатуриан, Елизавета Логәуа, Валериа Барганҷиа. Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа астудентцәа рзыӡырҩра иааит имаҷымкәа ауаа. Аҿар раԥхьатәи рықәгылара афилармониа аҿы қәҿиарала имҩаԥысит. Уаанӡа акласстә хәылԥазқәа мҩаԥыргалон аҵараиурҭаҟны. Ирзеиӷьасшьоит ахәыҷқәа ақәҿиара бзиақәа, ргәы хыҭ-хыҭуа уажәы убра иавагылоуп, издыруеит, рпедагоггьы, рҵаҩы Елена Карабулат лгәы хыҭ-хыҭуа, убригьы лзеиҳаҟьаҳшьап. Лара ахәыҷқәа бзиақәа лааӡахьеит Аԥсны азыҳәа, ҳахьӡ ҭызгаз убри аҩыза илааӡахьеит ахәыҷқәа. Аҵараиурҭа астудентцәа инарыгӡон барокко иепоха инаркны 20-тәи шәышықәса иаҵанакуа аклассикатә музыка. Афортепиано азы арҵаҩы Елена Карабулат лыкласс астудентцәа ареспубликатәи жәларбжьаратәи аицлабрақәа ирлауреатуп. Нелли Борисовна говорит: «Давайте сделаем классный концерт». Ну, попробовали. Филармония, конечно, это, ну, немножко не тот зал, не наш ведь зал, где они привыкли. Конечно, здесь страшновато, хотя они опытные. Ну, большая программа была. Астудентцәа ықәгылахьеит Аԥсны, Урыстәыла аҳәаанырцәтәи асценақәа рҿы, аха дара ражәақәа рыла еснагь маҷк ргәы хыҭ-хыҭуеит ахәаԥшцәа рахь ианцәырҵуа. Я играл и произведения эпохи барокко, эпохи классицизма и романтизма. Вот, произведения вот эпохи Например, вот эпохи барокко, очень крупное произведение. Перед выходом я очень сильно волновался. Вот волнение было достаточно такое, прям выходило за рамки, немножко трясло. Вот. Но когда сел за инструмент, уже освоился и уже как бы привык к этому, к этой атмосфере. Вот, естественно, уже выложился, постарался выложиться и вот сыграл, вот как педагог меня учил. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә музыкатә ҵараиурҭа астудентцәа инарыгӡаз аклассикатә музыка ашедеврқәа ахәаԥшцәа ахәшьара ҳаракы рырҭеит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 30, 31 рзы Ҟрым, Иалта ақалақь аҿы имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи аконкурс «Детская волна 2020» афинал. Уаҟа Аԥсны ахаҭарнакра азылуеит ашәаҳәаҩ қәыԥш Сара Абрамиан. Лаҵарамза 18, 19 рзы Москва имҩаԥысуан 18 тәыла рҟынтә анагӡаҩцәа злахәыз афиналбжа. Уи иалахәыз 92-ҩык ашәаҳәаҩцәа рахьтә афинал ахь иалхын 12-ҩык. Афиналбжаҿы Сара иналыгӡеит аԥсуа ашәа «Сыԥсадгьыл Аԥсынра». Сара мышқәак ҵуеит Ҟрым дыҟоуижьҭеи, лҽазыҟалҵоит аконкурс. Афинал аҿы лара иналыгӡоит ашәак ԥсышәала, ашәак урысшәала. Ишьақәырӷәӷәоуп ашьапылампыл азы Аԥсны еизгоу акоманда иалалаз ахәмарыҩцәа рыхьӡқәа. Европа ачемпионат ахь амҩа иқәлеит 20-ҩык ашьапылампыласыҩцәа. Ҩыџьа амбыхьчаҩцәа, ԥшьҩык ахьчаҩцәа, 11-ҩык ахьчаҩбжацәа, хҩык ажәылаҩцәа. Аҭыԥантәи ахәмарыҩцәа рыдагьы хаҭала ҳәа нырцәтәи еиуеиԥшым ашьапылампылтә клубқәа рҿы ихәмаруа быжьҩык ҳарԥарцәа Аԥсны еизгоу акоманда аилазаараҿы иҟоуп. Аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵара мҩаԥганы, лаҵарамза 30 ахәылбыҽха Аԥснытәи еизгоу акоманда амҩа иқәлеит КОНИФА аверсиала Европа ахԥатәи ачемпионат мҩаԥысраны иахьыҟоу Ашьхатә Ҟарабахҟа. С российских клубов у нас вошло около семи человек. Это Маскаев, это Ардзинба, это Чанба, который играет у нас в Сербии, мальчик. Это Смыр, который играет в Майкопе. Ещё два защитника должны приехать прямо туда. Сейчас ведём переговоры мы. Я думаю, сегодня наша сборная находится в хорошей форме. Это всё зависит от того, как они приедут туда, как восстановятся, потому что дорога сама нелёгкая. Мы летим в Ереван, с Еревана на автобусе мы будем часов 7 добираться до Карабаха. Ну, есть сутки, полторы сутки для восстановления, и всё будет ясно, как они там будут выглядеть. Как тренера говорят, вроде бы на хорошем уровне все футболисты находятся. КОНИФА аверсиала ашьапылампыл азы Европа ачемпионат алагоит рашәарамза 1 азы Республика Арцах. Аԥснытәи еизгоу акоманда злахәу аиԥыларақәа зегьы иҽиашоу ицо ефирала ҳканал аҿы ишәырбахоит, шәахәаԥшла Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аҩбатәи аномер. Уи аатуеит апоет Гәланҵәах Иуа Коӷониа диижьҭеи 115 шықәса аҵра иазку ашәҟәыҩҩцәа ргәалашәарақәа рыла. Иара убасгьы араҟа иануп апоет иаарылукааша иажәеинраалақәа. Апроза ҟәшаҿы ажурнал иануп Џьума Аҳәба иавтобиографиатә жәабжь «Аҭынха», иара убасгьы Владимир Занҭариа исатиратә жәабжь «Сареи алақәеи смаланыҟәеи абзиабареи». Ҳаири Қәҭарба ироман «Сыхҵәеит, сыхҵәараххеит ацыԥҵәаха», Даур Наҷҟьебиа ироман «Арыма ауаҩы» иацу, Платон Чкадуа иажәабжь «Адәыӷба неиуан иқәҟьа». Апоезиа ҟәшаҿы иуԥылоит Таиф Аџьба диижьҭеи 80 шықәса аҵра инамаданы ашәақәа злыху апоет иажәеинраалақәа. Иара убасгьы араҟа иануп апоет ихатә ҩыза лгәалашәарақәа. Анаҩс Геннади Аламиа «Нарҭ ашәа» иацу. Ажурнал «Алашараҿы» аԥхьаҩ иԥылоит адраматург Анзор Мықәба «Гәымсҭатәи абаллада» захьӡу ипиеса. Иара убас Алықьса Гәыгәуи, Даур Занҭариеи, Мадина Бегәааԥҳаи, Дырмит Габалиеи, Анатоли Лагәлааи рырҿиамҭақәа. Ажурнал «Алашара» иаарласны Аԥсны араионқәа зегьы рҿы инагахоит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥшьаша лаҵарамза 30 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шура ҟалоит. Уахынла 14-19, ҽынла 27-32 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәареи сареи ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ. Џьаргьы ишәымган.